Padma Lochan Tripura, the MDC for the 2022 Kathalia Rajapur Mirza constituency, organized a distribution of essential items to local residents. The event also marked a significant political shift as 500 individuals from various political parties officially joined the BJP. They were formally welcomed into the party by Chief Minister Dr. Manik Saha. Chini khachukjak Mukhyamantri Dr. Manik Saha chwng lamsogo. Chini khachukjak Mukhyamantri Dr. Manik Saha chwng lamsogo. Chini khachukjak Mukhyamantri Dr. Manik Saha no lamsogo. স্যারকে বরণ করে নেওয়া। মঞ্চে পার্টির জেলা সভাপতি উত্তম দাস মহোদয়, MLA. The mega distribution program was graced by several high-profile leaders, including Professor Dr. Manik Saha, Honorable Chief Minister of Tripura, Revati Tripura, ex-MP, Padma Lochan Tripura, MDC, Bipin Debbarma, BJP State General Secretary, and officials. At the event, Professor Dr. Manik Saha distributed essential items to residents, such as drinking water drums, saris, winter blankets, water pitchers, and lungis. Various sports equipment was distributed to encourage physical development and sportsmanship among the local youth. Specialized items were also provided to various community leaders. Dotram somajni somajpoti line di phaibai de yang duti runai. बहुत सारा पार्टी से आया है, कांग्रेस से तो आई है, कांग्रेस में तो है नहीं अभी, तो ज़्यादातर सीपीएम और मोथा से आया है। और आज यहाँ तोइबंदल में बहुत अच्छा, बहुत बड़ा जो मीटिंग आप देखे हो, कितना जनसभा, कितना लोग आए हैं यहाँ पर। तो इस जनसभा में एक तो बहुत सारे लोग, 100 family already join किया है और लगभग अबाउट 500 लोग इसमें ज्वाइन किया है, जो मेरा पास अभी खबर है। तो जहाँ जाता हूँ, कोई ना कोई, और ज़्यादातर जनजाति गोष्ठी का लोग ही है यहाँ पर आके ज्वाइन कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी धीरे धीरे और शक्तिशाली बन रही है। স্যার, একটা কথা কিন্তু স্যার এখানে বলেই দিলেন যে এডিসিতে একা লড়ছেন। এগুলো তো বলতে হয়, কারণ আমি তো বলিনি, ওরাই তো আগে বলেছিল, ওরাই তো বলে, শুরুটা কে করেছে? ওনারাই তো মাঝে মাঝে প্রেস কনফারেন্স করে কি বলে, বলেন কি না? তো কাজে আমারও তো বলতে হবে, আপনারা প্রশ্ন করেন, উত্তর দিতে হবে। सर, जिस तरह लोग बीजेपी में शामिल होता है, तो आने वाले जो चुनाव है, उसमें बीजेपी क्या आशा करते हैं, आने वाले चुनाव में क्या रिजल्ट होगा? बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। आप देख रहे हो पूरा देश, पूरा अगर जियोग्राफी देखोगे, हर जगह में तो खाली पद्म फूल ही दिखाई देता है। तो त्रिपुरा तो छोटा सा राज्य है, ऑलरेडी पद्म फूल तो है ही, और थोड़ा सा फैलना है। Bipin Debbarma, BJP State General Secretary, has also addressed a speech. Chini Bharatiya Janata Party ni protekta MLA, MDC rok jebabe chini borokni bagwi samung khlainani je uansukmani je naharmung, bishesh khlainai chini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji ebong chini rajyoni jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, borokni naharmung tamba samajni ontim bektino chwng bahai khe development khaimanani. O development khaimani bagwi tini sara jagao jebabe borok Bharatiya Janata Party no biswas khai phai tongo, Bharatiya Janata Party jebabe samung khai tongo, jebabe development khai tongo, ekmatro o development hai khe unnoyon naharwi tini jagai jagao borok phai tongo. Omo chini je MDC, borom gwnang Padmalochan Tripura uddog bai jebabe bo o jagani elakani gorib borok rokno, chini borok rokno jara kono karone borok onek kisu manwi paimaya, je kwbangma oro gola theke romwi, dek theke romwi, Sintex, cherokni bagwi thwngjaknai manwi, chubagrokni bagwi sports ni manwi, bini uddog bai jebabe bo chesta khaikha, bono ang belai hambai ma rwo. Chini dopha o khub kom borok no tongo, jara jonoprotinidhi wngnai omo hai khe uansukmani, sudu khutung khutla kaisa rima bai to kono dino chini borok banchi maya. Somajo bibhinno bhabe development khainai, sorkar sorkarni samung khlainai, kintu bini naharmung tamba, ei je bektigoto, ei je MDC hisabe bini elakani suk dukhe pase tongna bagwi bo uansukha, aboni bagwi bono ang hambai ma rwo, ani bektigoto tei Bharatiya Janata Party ni pokkho theke bo ang bono hambai ma rwo, karon chini naharmung BJP ni protekta ponchayat theke romoi Chief Minister of the desh ni Pradhan Mantri theke romoi jotono naharmung tamo samung khlainani bagwi, samungno bahai khe agami dino chwng bahai khe development khaimanai. Chini bororok dirgho CPM bai 25 bosor thwngjakmang thwngjakmang, jebabe voter rajniti khaijakha, jebabe vote bank khaijakha, aboni bagwi tabuk bororok sichakha. 5 bosor jara tabuk ADC o khomota tongnai, borokno naikha, borokbo durniti, corruption, kichu kwrwi. Sudu jati dophani mung sawi nai, kunu somoi Delhi ni kok sanai, kunu somoi Shillong ni kok sanai, kunu somoi Rajbari ni kok sanai, bibhinno bhabe, bibhinno rokom bhabe prolobhon riwi chini borokno thokaikha, thokbaji khlaikha, barotabaji khlaikha, aboni bagwi ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar no agami dino ADC o sothik bhabe development khainai, sothik chini borokni bagwi je CPM o 25 bosor thwngwi kwlangmani, pichai kwlangmani no abo ekmatro jodi kebo ma kwlangkhe Bharatiya Janata Party ni sorkar rinai, ebong chini je protekta kok rimani chwng Bharatiya Janata Party ni sorkar ADC o achukkhai obossoi chwng okhore okhore palon khainai, ebong chwng ADC o sorkar kwrwi phano chini rajyo sorkarni madhyome jebabe norok nukha na tini o Twiwandalni lamarok bahai khe lama swnamjakha, bahai khe lama khlaijakha, o elaka o protita jaga o lama, twi, current, school, nok joto jagano infrastructure development khaijakha ekmatro chini Modi Manik Sahajini leadership o. Karon chini naharmung tamo somajni ontim bektino chwng priority ridi sao. Aboni bagwi chini Tiprasa elakano chwng protita jagao development khai rinai, bahai khe sorkarno agami dino chini borokni manthai sokphai chwng rina bagwino chini sorkar nahar tongo. Obossoi, chini protita MDC rok joto jagano sudu rik bagma bai simiya, chini rajyo sorkar, bishesh khai mukhyamantri, chini somajpoti rokno twinai, chini je customary law, o customary law no, karon chini identity, chini society ni identity ekta chini customary law. O customary law ni bagwi bo state ekta committee swnamwi already aboni process choli tongo ebong observation khai tongo. Bo jaga, bo jaga chini tamo khai chwng abono songsodhon khainai. Customary law jara joma rinai rok onek kisu o jaga bhul truti tongo. To sorkarni ekta aino tubui abono act swnamna bagwi nai chini rajyo sorkar, bishesh khai mukhyamantri jebabe prayas najakha, jebabe daitto najakha chini customary law ni bagwi, aboni bagwi mukhyamantri simiya joto MDC, MLA rokno chini somajpoti rokno sonman rwi teibo chini mukhyamantri oro phaitwi somajpoti rok bai kaisa achugwi somaj jara somaj chalogwi tongnai, jara netritwo somaj porichalito wngwi tongo, borokno sonman rwi nai chini mukhyamantri bono bwkhani kok khwnakha tini. Abo khai borokni protekta somosyani somadhan khaina bagwi chwng rajyo sorkar 100% kam khainai chwng. একটু চান দাদু, একটু চান। মাসুমণি, একটু এদিকে চান। অনুরোধ রাখছি আমাদের ধনপুরের সম্মানিত মণ্ডল সভাপতি বিপুল মজুমদার মহোদয়কে। নরেন্দ্র মোদী, ডক্টর মানিক সাহা, ডক্টর মানিক সাহা, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, বন্দে, বন্দে, বন্দে মাতরম ভাই মাতরম। ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি। Reported by Amit from Santi Bazar, Chini Khorang.